keyboard terbaru dari Sades. Halo semua, Juni mana? Tren keyboard mechanical terus berkembang ya. Yang terakhir-terakhir ini rame adalah keyboard yang bentuknya kecil dan wireless, bisa dibawa kemana-mana. Dan sebelum ini yang paling rame adalah keyboard 60%. Saya juga sempat pakai 60% untuk beberapa lama. Tapi ada satu yang bikin saya nggak nyaman pakai 60%, yaitu adalah tombol panah di sini. Itu biasanya nge-share dengan fungsi tombol lain. Jadi kalau mau mengakses fungsi tombol panah harus pakai tombol FN. Agak-agak ribet gitu ya. Nah, akhirnya keyboard 65% menjadi alternatif baru. Karena dibandingkan 60%, dia lebih panjang dikit. Ada tambahan satu baris ini di sini. Tapi ini merubah segalanya. Tambahannya nggak terlalu banyak, tapi dia udah bisa membuat tombol panah menjadi dedicated. Dan inilah yang membuat keyboard dengan layout 65% ini menjadi idola baru. Nah, di tengah ramainya pasar keyboard 65%, akhirnya Sades mengeluarkan produk barunya dia nih. Sades Kunai namanya. Jadi dia 65% tadi, terus udah wireless, tapi di sini dia pakai 3 jenis koneksi. Kamu bisa pakai USB-C berkabel, yang berarti dia sekaligus ngecas. Terus bisa juga pakai Bluetooth dan bisa pakai dongle 2,4 GHz. Nah, 3 koneksi ini kayaknya bakal jadi fitur yang wajib ada di sebuah keyboard mobile kayak gini. Karena kalau kamu hanya pakai Bluetooth doang, kalau dipakai untuk di tablet atau di HP sih masih oke ya. Tapi kalau kamu pakai di PC, apalagi dipakai untuk ngegame, delaynya bakal lumayan terasa. Jadi saat kamu pakai buat ngegame, saran saya pakailah dongle 2,4 GHz-nya untuk meminimalisir delay. Sades Kunai ini dirilis dengan 3 jenis switch dan semuanya silent bre. Nggak ada yang kliki lagi di sini. Jadi kamu bisa pilih antara red switch, brown switch, sama yellow switch. Dan yang saya pegang di sini adalah yellow switch. Tapi kalau sewaktu-waktu kamu bosan dengan switchnya, tenang aja, dia juga udah hot swappable. Jadi kamu bisa tinggal cabut switchnya, ganti dengan switch lain. Dia bisa support switch standar dengan kaki 3 atau kaki 5. Kayak larutan penyegar aja. Nah, yellow switch yang saya dapat ini suaranya bener-bener silent. Dan suara yang dihasilkan ternyata mantep banget. Bukan hanya karena silent dari switchnya, tapi juga dari bodinya yang ternyata gak terasa kopong. Di sini kita dengar bahwa suaranya empuk banget dan gak terdengar kosong. Bahkan spacebar yang biasanya bergoyang-goyang, rattling gitu ya, ternyata di sini spacebarnya lumayan stabil dan gak berisik. Saya termasuk orang yang malas banget untuk bongkar-bongkar keyboard dan ngemod dalamnya gitu ya. Tapi beberapa keyboard Sades yang pernah saya pakai itu terpaksa saya harus buka dan tambahin dampener di dalamnya karena suaranya kedengaran kopong banget. Tapi Sades Kunai ini beda bre. Saat saya pakai menurut saya udah sangat memuaskan. Jadi saya nggak ada lagi kepikiran untuk membongkar keyboard ini dan pasang dampener di dalamnya karena hasil suara yang dihasilkan udah enak banget. Dan buat para gamer tenang aja karena semua key yang ada di sini sudah full anti ghosting. Artinya kamu bisa mencet banyak tombol sekaligus dan semuanya akan terregister dengan sempurna. Oke, langsung kita lihat ke bagian fisiknya seperti apa sih Sades Kunai ini. Secara bentuk dia masih sama aja dengan keyboard 65% dari merek yang lain. Konektor USB-C-nya ada di sebelah kiri dan di bagian seberangnya ada logo Sades. Di bagian bawah cukup simpel, ada label Sades Kunai di bagian tengah dan di dekatnya ada mode switch. Di sini kamu bisa pilih antara Bluetooth 2,4 GHz atau off yang berarti pakai kabel dan sekalian ngecas. Kemudian ada 4 rubber feet di tiap ujungnya dan di dekat salah satu rubber feet ada slot untuk nyimpen USB dongle. Cuma ini kalau USB-nya masuk ke dalam, nyabutnya lumayan keras. Beberapa kali saya sampai harus pakai kunci buat nyongkel dongle-nya keluar. Nggak ada kaki untuk mengatur sudut kemiringan keyboard, jadi agak disayangkan sih karena buat saya sudut yang segini kurang miring. Material keycapnya dari ABS double injection yang menggunakan 2 ton warna putih dan biru, dan ini membuat tampilannya tidak membosankan. Dan udah tembus RGB pastinya. Cuma double shotnya agak kurang rapi nih. Lampu RGB-nya nggak cuma tembus di bagian font, tapi juga bocor lumayan banyak di sekeliling fontnya. Kemudian cetakan fontnya pun kurang tegas, jadi terkesan agak ngeblur. Untuk RGB modenya sendiri ada banyak dan bisa kamu atur langsung lewat keyboardnya, atau bisa juga kamu atur lewat softwarenya.
Untuk fungsi softwarenya sendiri standar, kamu bisa atur RGB dan juga makro. Terus semua setting tadi bisa langsung tersimpan di keyboardnya karena dia udah punya onboard memory. Jadi kalau kamu pakai di PC lain yang nggak ada softwarenya, tenang aja settingannya udah tersimpan. Cuma untuk mengakses softwarenya kamu harus pakai kabel. Saya udah coba pakai mode Bluetooth dan pakai dongle, ternyata tidak terdeteksi di softwarenya. Untuk paket penjualannya cukup simpel. Kamu dapat unit keyboardnya, kertas manual, kabel USB-C dengan panjang 1,8 mili, dan ada satu keycap dan switch puller. Dan overall saya bilang ini adalah salah satu keyboard Sades terbaik yang pernah saya pakai. Jadi kemungkinan dia bakal jadi salah satu keyboard yang bakal sering masuk tas dan saya ajak pergi-pergi nih. Minus di keycapnya bisa saya abaikan karena feel ngetiknya enak banget bre. Harganya sendiri terhitung murah, dia dijual under 800.000. Dan enaknya biasanya kalau masuk ke official store Sades itu masih ada tambahan kode voucher yang bisa kamu pakai untuk dapetin cashback. Ditambah lagi kalau dalam momen launching kayak gini biasanya dia dijual dengan harga diskon. Pokoknya diskonnya bisa double-double lah di sana. Jadi buat kamu yang tertarik, langsung klik aja link yang ada di deskripsi. Kalau belum ada linknya, tungguin sampai ada.